buangh dangx douh nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv buangh maaih mbienc nyei ziangh hoc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem haaix ndau duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem, maaih zengc fai maiv gaux longc. Yie buangv hnyouv aqv. Giduc bun yie maaih qaqv. Nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Mv baac yie maaih kuonx naanc nyei ziangh hoc, meih mbuo tengx yie. Naaiv se longx haic aqv. Meih mbuo Fi^lipv^poi Mienh hiuv duqv yie jiez gorn zunh kuv fienx cuotv Maa^si^ndo^nie wuov zanc, maiv maaih ganh norm jiu-baang fungx yie longc bieqc longc cuotv nyei nyaanh, kungx meih mbuo ganh nyei hnangv. Yie yiem De^saa^lo^ni^gaa wuov zanc, yie qiemx zuqc nyei, meih mbuo juix daaih maiv zeiv yietc nzunc. Yie yaac maiv zeiz kungx oix zipv meih mbuo nyei zingh nyeic. Yie oix meih mbuo nyei zaeqv daan duqv leic zinh camv jienv faaux. Meih mbuo fungx daaih nyei ga'naaiv yie duqv zipv nzoih mi'aqv. Zungv gauh camv. E^mbaa^fo^ndi^tatv dorh meih mbuo juix nyei zingh nyeic taux yie qiemx longc nyei ziouc gaux nzengc aqv. Meih mbuo nyei ga'naaiv se hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Tin-Hungh haiz ndaang nyei ziouc a'hneiv zipv. Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc. Meih mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv ziux ninh maaih nyei, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo. Mbuo oix zuqc yietc liuz ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Jangx gorx-youz nyei waac. Tov mbuox sienx Giduc Yesu nyei zuangx mienh. Yie jangx taux ninh mbuo caux yie yiem naaiv nyei zuangx gorx-youz yaac jangx taux ninh mbuo. Yietc zuangx sienx Giduc nyei mienh, lengc jeiv Lomaa Hungh nyei biauv zong wuov deix yaac jangx taux meih mbuo. Tov Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo.